tahan ma sinu käest küsida seda, et lisaks poetessiks olemisele oled sa ka teenekas kultuuriajakirjanik. Noh, jah, võib-olla. Kuidas sulle paistab? Kultuuri tehakse Eestis suhteliselt palju rohkem, kui seda kajastatakse ajakirjanduses. Kas ajakirjanduses kultuuri kajastamine on kuidagi viisi üle tähtsustatud Eestis? Noh, umbes, et kui siin ei ole ajakirjanduses, kui sellest näiteks, ma ei tea, teatritükist ei ilmu arvustust, et siis seda just nagu ei olegi olemas. Ma ei arva, et kõigest peakski üldse kirjutama. Miks peaks igas teatrietendusest kirjutama midagi? Noh. Minu mõelest on enam vähem normaalne. Võiks isegi ütleme, tavaliste päevalehtedel võiks olla kultuurikülgedele veidi rohkem ruumi, sellepärast, et ma vaatan, et mõnes lehes näiteks on ebaproportsionaalselt palju sporti ja palju vähem kultuuri. Aga noh, ma seda ei arva, et need kultuurikülged peaks nii mahukad olema, et absoluutselt iga raamat või iga teatrietendus jõuaks sinna noh, kriitika tule alla. Iga film võib olla küll, sest Eestis neid filme nii palju ei tehta, et kümneid aastas, aga teatrietendusi tegelikult tuleb ju nagu seeni pärast vihma, et neid tuleb päris palju, nad tulevad kõik korraga. No hüva, ma tõin lihtsalt teatrietenduse nagu ühe näitena, on veel ka palju näituseid ja ilmub raamatuid lugematul hulgal. Aga mille järgi sina oled valinud enda poolt kajastatavad nii-öelda artefaktid? Ei, no üsna proosaline selles mõttes, et enamasti mul pakutakse, et kas sa tahad sellest filmist kirjutada ja siis ma ütlen, kas ma tahan või ei taha. On olnud niisuguseid filme, mille puhul ma olen öelnud, et ma ei taha sellest kirjutada. Näiteks? Ei tule ette praegu, aga on olnud niisugused filmid, mis on minu jaoks olnud nagu lihtsalt nii mõtetud, et vähemalt mina pole tahtnud nendest kirjutada. Et noh, on teada, et oodatakse, et ma kirjutaksin jälle halvasti ja ma ei taha kogu aga ainult halvasti ka kirjutada. See on teatav oreool. No hüva, hüva. Igal juhul mina palusin sinul ka kirjutada ja üldse mitte halvasti, vaid kirjutada luuletuse ja seda sa ka tegid. Mis luuletuse pealkiri on? Luuletuse pealkiri on Suveaeg. Ma loodan, et seda nüüd ei taba väga hullud kriitikanooled. Hüva, kohe saame sõltumatult kriitikute gruppilt küsida peale sinu luuletuse esitamist. Ole ena, lava on sinu. Suveaeg. Suvel saab ühtäkki aega armsaks ja pilt lööb selgeks nagu pilve räbalata sinitaevas. Korraga on kõik klaar. Elu on lihtne nagu laulu salmis. Summertime and the living is easy. Teate küll seda laulu, kõik teavad. Korraga on kõik klaar. Kõik on lihtne. Ürgtungid võidavad. Loodus kasvab ja sigib. Primitiivsus on teema. Suvel saab ühtegi aega armsaks, sa ei taha seda enam raisata, nina raamatus, silm grillis, aju krussis. Ei, kõik on klaar. Tuleb täie rinnaga põrutada. Olgu siis vastu seina või teine teist. Tuleb panna. Olgu siis moosi salve või teine teist. Tuleb paugutada. Olgu siis pidu või teine teist. Kõik on klaar. Nalja peab saama. Pole siin aega midagi pead murda. Kõik on klaar. Pulli peab saama, paksu ja sarvilist. Villast või karvast, kuidas soovite. Kärtsu ja mürtsu peab saama, kapaga ja kamaluga. Kõik on klaar. Inimene on loom. Sina oled loom. Mina olen loom. Loomad on valla. Suvel loksuvad elu põhitõed paika, nagu laulu salmis. Kalad hüppavad ja kass kargab. Aitäh, Fagira Demorti spetsiaalselt viimase Jüri Jüdi klubi jaoks kirjutatud Suveaeg.